Hola, hoy vamos a dibujar a mi perro, a su nuevo perro, se llama Pupú. Vamos a dibujarlo. No lo tenemos, vean cómo no está, ahí está René, saluda. Ahí vean el perro. Sí, se escuchan sus cascabeles. Tiene 3 meses apenas. Entonces, sin nada más que decir, vamos a empezar. A ver, primero yo voy a empezar con un círculo suave. Ese es mi... Yo voy a dibujar. A ver si me sale algo. Voy a hacer algo que me gusta. Yo lo que voy a hacer unas flores. De la línea de la cabeza. Acá. No me sale. Y a mí. Estamos empezando por el círculo siempre. Una línea por arriba y otra por abajo. A ver cómo le Pues sale. tiene que quedar así. A ver. Más o menos. Y vamos a empezar haciendo 2 bolas. Ahora voy a dibujarle su otra oreja. Una oreja esta y la otra. Ya va tomando forma. Ahí está. Hola, Pupú. No me quedo. ¿Con qué se borra? ¿Tienes goma de borrar? Dile a mi mamá. René, ¿tienes goma de borrar? Sí tienes. No tengo. Lo siento. Solo tengo colores. Color pastel. Bueno, no pasa nada. Tengo también pinturas para cuadros y ya. Ya terminé su nariz. Ya se ve sus ojos. Hacemos un limón para sus ojos. Yo lo estoy haciendo realista, no caricatura. Está muy grande, muy buena. Lo malo es que no hay goma de borrar, entonces si nos equivocamos, Ya. ya valió. Ya jugar con ella, mamá. Libertad. Sí, ya va tomando forma. No, hice los ojos, el ojo horrible. Sí. Ya van a ver. ¿Me prestas? Mi error, yo no. Vamos arriba que ya huele feo. Sí tienes. Todo el que no pueda, el que sepa. Y no es mira, te tienes que lucir. Súbele al volumen que se pase aquí. No se la sabe, Rafael. Sí, se la sabe. El peor. Manos arriba Todo que que ya llegó el huele feo. FBI. Todo el que no pueda, el que sepa de aquí. Deje de cantar eso. Bueno, sí, ya. Vamos a concentrarnos en el video, chicos. Y tú ya no vas a salir, ¿eh? ¿Quién? Tú. Solo estoy haciendo un dibujo. Ahí está, Pupú. Ven, te los voy a enseñar. Así voy de un círculo hacia esto. Hola, Pupú. Este es el perrito hermoso. Ya valí. Lo voy a hacer. Ya valí. No me quedó nada bien. A mí peor. A
a los dos. Les quedó bien, no más que una parte les quedó mal. No tengo una. Pero yo ya lo mejoré. Más o menos tiene que quedar así. A ver. No te quedó. Les quedó. A ti peor. Les quedó muy bonito. Les quedó bonito, pero una parte no tanto. Yo ahorita estoy terminando de hacer algo. Yo voy a hacer McDonald's. Necesito amarillo. O sea, Renan, ¿quién te está preguntando que hablas en mi video? El YouTube. El YouTube. Tenemos 20 segundos para acabarlo. 20, 19. No, ya, deja de apurar. Sí, y el que le salga mejor gana. 15, 16. 13, 12, 11. No, 10. quedan más, un minuto. Ok, cuando el video llega a 7 minutos, ahí se va a acabar. Ahí no se ve nadie. Ya ves, de cantar. Voy a necesitar azul. Voy a usar azul. Ya pesa. Esta es una pintura de cuadros. ¿Cómo se abre? Es que no, porque tiene tapas. Son para cuadros, no. ¿No? Y no las abre Manos arriba que llegó el FBI. Bueno, nos quedan 3, 2, 1. ¡Pip, pip, pip, pip! No, la boca y ya. La boca. 5. No, ya. 10 segundos tienes. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Pip, pip. Vean el de Aquí Woody. me quedó mejor. Woody dibujó 2 y yo dibujé este perro muy fuerte. Y yo le voy a hacer el cuerpo nada más. Y ya. Bueno, si les gustó el video y quieren que pintemos más, denle like al video y suscríbanse aquí abajito en el botón. Ya Bye. llegó tu momento.